Dođe! A di ste, pijandura jedna, ti ste napušte. Jesi težak, majko mamila. Slušaj, večeras se spavat ođe. A sutra ujutro, s noge na nogu! Taman će mi dobro lajati na lice. Gdje si krenuo s mojom jakom? Otvaraj! Gdje je? Gdje je? Dođi, sinko, ovamo, ja ću se spasiti, stakli se ovdje. Hajde, vamo ću ga potražiti. Nema ga ovdje niće. Ode vamo da ga potražim. Mora ovdje neće biti. Ko ste vi? Ja sam vidio. A znate li vi možda gdje je jedna pijandura koja svaku noć ovdje prespava? Ne. Dobro, potražit ću ga napad. Sinko, moraš izaći, prošla je opasnost. Hvala vam puno, hvala vam. Tu si! Ti ćeš, Rok, ne mogu ti vrati. Ti ćeš.